O khum bubar, nwng tamoni aswk naithok? Nini o naithokno nugwi ang le belai kheno se khapang srango. O khum bubar, nwng tamoni aswk naithok? Nini o naithok ani bwkhano twlango. Bini nongkhor kiphil phaikha. Thangsi nako, bo dotino thangsi nako, ani life. Naisidi bini tomung. Ready wngjak tabuk. Mwnai kwsrang tei naithok tei. Hello guys, welcome back to my channel. Hani hai lamsogo channel o. Hinkhe tabuk hinkhe to thangnani nai tongo. Yango bo mwkhwtwng poja sa bag hao kwlaijak. Bini kwprao baisongni nogo thangna nai tongo tabuk hinkhe. Hinkhe ani scooty tikhlai ko, yango eko khoroknwi thanai. Bosolong bai baba ani logi thangnai. Khe chwng bazar o bo habwi manwi rok pai twlang lainai. Thangwi akoi tini surprise tongo, norok video nai tongnai ang sabo bai malai. Thangkha hinkhe nuknai lama ordego bo bai malainai. Hinkhe tabuk thangranai. Hinkhe nat, nat. Hinkhe amoni nat khe bwswk na? Coca-Cola kaisa, Mirinda kaisa. Coca-Cola thokya po. Coca-Cola da? Ye, kangsu ko. Ekbar tuition o ani master ni bini dol amo chubai ta Coca-Cola. Hinkhe borok. Nor da rom gadi, biyang ano rom din khai to. Jaga kwrwi kha. Nogo bego da sidmoi. Dakti, dakti, koito tang kha, 10:30 tang khna. 11:30. Hai, chabi khai. Kita. Budum, ai, iko. Nini tam tong klang de. Amo sim da nini. Tai tam tong klang de. Iko or tongo. Tam twi man twi de. Naisidi bini tomung. Thoro thoka sari nini chokopai. Bwswk tubukha, nini moi bwswk tubukha chokopai phunukla pura. Ek bundle. Bini bagwi chokopai pura. Ek bundle ma tu chokopai. Thoro kaisa buina gana. Watwi wai tongkha, nasik de tini Binon kwprao beraina phaimani. Watwi se waui jak nangwi tongsik le. Ye dekhiye, iko tinini mosdeng chanani bagwi ready wngjak tabuk. Yang budum khe mai sai tong ya na khe budum. Hello hingke di. Hello. Hello, budum iko good boy. Ang tini mai sai tongo. Kakai mui bai. Kakai mui bai mai sai tongo bo. Tini watwi wanai. Yang naisik sadi budum. Tini watwi wanai ta. Nokha kosom kosom wngwi tongkha, nokha phai tongkha. Good. Nung khe kok sana rwng ta. Sari. Mai sari do no. Iko hingke kakai bahan bo songjak tongo, phunukgano. Iko chini kakai songjak, budum khe kakai bai chai tongo, wak kakai bai. Hingke wak bubuk do. Hingke wak bubuk, oi. O, iko budum song nogo banana tongo. Yang o mo chwng mwkhwtwng tububaimani iko daluk busu, sejna bwthai, tei banana, tei jackfruit. Chwng joto tubumani, hingke tak budum abono mai sai tongo. Bwkha good boy ta, budum khe mai sai tongo. Sari. Tabuk teibo tasty wngkha, waisano kasi mosola rijak. Wow. Tasty khana tinini. Tabuk hingke o jagani thangsinai. Bai kotor song oroni. Tabuk lama o thangkhe sabai malai naidi. Nugano bo bai specially tini malaina bagwi ang phaimani yango. O jaga o phaitwi malainani hinwi hingke tabuk thangkha hingke lama o. Bo bathagwi tongna kok. Bo bai jeske phano malainai tini. Ei, tata ang thangkha o. Iko nasik de. Tini sabo bai malai kha naidi. Iko nasik ang bo bai, Sampli bai. Tini chwng ekdom kok rilaijak tongmani. Norok norok khana ble, nuk hangke comment khaidi do. Tini ang mwnai Bobita nogo phaijak tabuk. Bini nok nai thangsinai. Tamni laisinani mwkhang kotorma khlai na sida ang tei marang tongo. Mwkhang to bua khe marani. Ang o je o jaga o kaisa ang koya da. Rubber sheet pherajaknai kwrwi da. Amo da ang nani uansukha do. O, aro bwrwi phang bwkhang kaisa tongo le na. O jaga o. Hinkhe nogo thang malaisinai akon do. Nasidi. Mwnai Bobita ni doggy, John. Good boy, John. Habadi, habadi, habadi. Phadi yang. Hai ko. Tini sok paijak. Bathak laigra nai tabuk. Tei bini oro khum rok bwswk naithok naithok khlai barwi tong. Joba mang naithok naithok khlai barwi tong. Ani cherai obo. Ari Debbarma sari. Twi tam khai tong nai lasa. Pokora si tomo. Pokora swnam tongkha. Da chadi. Tei thoka sadi do, thanda wng thangkha nang phungo sermani. Deng suka mar khe. Tei thoka saka di. Chini bagwi. Mwnai kwsrang tei naithok ti. Chini bagwi pakora swnam tonimani. Iko. Hinkhe tini o jaga mwnai Bobita nogo phaimani. Ani area ni, ani kami ni borok se mwnai bai se malai tongphai se o jaga o. Bo hinkhe twi bru kami ni. Chwng nok khungsa kahai se wng tonglaikha, sai thangkha hinkhe. Mane salaikha hinkhe ta. Hinkhe tak sisiri norok bono comment khlai di, like khlai di bini bagwi. Yang hinkhe eko. Chagwi tongo bobo, waisano thik khlai. Omo ani mwkhang khe tang tor hino jaga jaga, ang khe ano mwkhang tor mani. Hai phano nwng mobile ni hai wngya kisa phano. Sido. Onek no alada. Sai maliya. Tini belai khe, belai khe no, tini belai khe no tongthokjak, tamni hinmale tini oro khoroksa bai malaini hinwi phaimani tini tei khoroksa mane khoroknwi bai malaikha, ek kami dui kam thangkha tini belai kheno happy aboni bagwi. Chwng thanglaisinai. Tei bwswk tongsinai ba? Thana nangnai bwle. Kotisa thangsina, kotisa tongwi thangdi, mole tabuk se thangsina ko iko naisila bo sile tongwi tongkho, nogo thana bagwi yang khe ko. Thangsinai mwnai nasik. Borok bai bo malai khe bo aswk tongthokjagwi se tabuk thangsinai chwng tabuk iko. Nwng bai malai phinai do, haino hai teisa. Hingke yana sidi, nwng bai bo haino hai teisa malainai. Ano tere sinbai sabai do. Tini live phainai rok sabai de. Live phainai rok sabai de. Sino sini. Sin bai kwrwi de, mar kheno bwrwi naithok si, onek no mwnwi kwrak bo, bo bai malai onek tongthok sukha ang. Mwkhang rok hoibai sukha mwnwi mang mwnwi mang ani. Betwino aboni twi khaisina. Iko. Bwskang twi kisa bai khe tar mai hinkhe jotino ulo. Mo wngkha vlog kaise banata hai, ani se kaisa video ma swnam sinai. Camera bai khe rom nai. Muya jora muya naphaidi bai. Yang muya phaibo norok. Muya bangmani ta sadi, watwi muya kwbangma. Muya bagan tormani, o yang je norok bolong nukmani, abo jotono sin mangsi. Oh, hwnkhe phai tongo. Taklai ta si rubber bagan kaina naio, wabo khokna naio, a jaga muya kwbangma naio. Lama o sok paikha, nongkhorwi phaikha mwnaini nokni tabuk. Sin para bwswk khe bolong naisiklai ko. Bolong, mane, amono natural ta hai diba na, amono tongthogo ta, nobar thanda thanda aram nango hwnkhe. Bini nok nongkhorwi kiphil phaikha. Thangsi nako, bo dotino thangsi nako, ani live o naising tongbai di do. Tini chini bagwi ekdom kaham khe comment bai like ekdom thik khe yasi thik khe tondi like rinani bagwi. Nongkhorwi phai paikha. Lisa bai. Oi, khajuri. School friend. Oh, Lisa khe kaijak ya khuna? Kaijak ya sikla. Oh, hwnkhe mwnai Lisa. Nwng to nainai video saimano. Hwnkhe thangsinai mwnai. Thangsinai bai. Thangsinai chwng. Sok paikha tabukno. Mwnai Bobita bai malai phaimani, hwnkhe tabuk bathakgranai, rest khlaigranai, yakung yak sunai, mwkhang rok subainai, tinini rest khlaigranai ta, hwnkhe tini ani vlog no jagano pairisinai, jotono no sari kaham.